Mae yna gwestiwn hefyd, sut wyt ti'n defnyddio'r Cymraeg yn y gwaith? Felly, ti Rodri wedi siarad eitha lot am sut wyt ti'n delio efo'r cyhoedd yn y Gymraeg. Dwi hefyd yn gweithio lot efo'r cyhoedd pan dwi'n mynd allan i ddigwyddiadau. Dwi'n gwisgo fy methodyn a fy laniad sy'n deud mod i'n siarad Cymraeg, a dwi'n annog bobl i siarad bwy bynnag iaith sy'n fwyaf gyfforddus efo nhw. Os maen nhw'n ddysgwyr, maen nhw'n hoffi ymarfer efo ni sy'n lyflu. Dwi hefyd yn defnyddio fersiynau Cymraeg yn dogfennau a'n polisïau fewnol. Mae hwn yn helpu fi gyflawni fy ngwaith i. Dwi'n trafod efo fy nhîm yn Gymraeg yn anffurfiol a mewn cyfarfodydd gwaith. A dwi'n cymryd rhan yn ein cyfarfod wythnosol sy'n cefnogi ein dysgwyr, sef sgwrs dros baned yn ein cael bob dydd Iau. Sy'n lyfli.